Ɓaawo ɗoo ka darinoɗen ton, ɓee ɗoo Alyahuuduuɓe darinooɓe, wi'i ko heeferaaɓe Makka ɓen ɓuri jokkude peewal e dii Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e julɓe ɓen. Ɓe sujjani sanam, fii yo ɓe hettu tun yimɓe ɓen no ɓe haɓira ɓe, ɓe wonira soldat maɓɓe, ɓe haɓa Lislaam. Allah, ulaa'ika alladhiina la'anahumullah. Ko ɓen woni yimɓe ɓe Allah huɗi. Wa man yal'anillah, kala mo Allah huɗi, falan tajida lahu, heɓantaa mo nasiira, ballo. Ko wiyetee kuddi ko woɗɗineede yurmeende Allah. Ɓay tun Allah woɗɗintinii ɓe yurmeende makko nden, o huɗii ɓe, ko ɗun waɗi ko ko boni tun ɓe fewjata. O wi'i, am lahum, kaa no woodani ɓe nasiibun geɓal minal mulki immorde e laamu ngun. Laamu yimɓe ɓen fof maraa e fus, ko mo Allah, si Allah peɓitii gokkun jonnii ma, lontii laamu berkun ɗon. Kono laamu ngun ko e juuɗe Allah woni. Kaa hiɓe mari geɓal e laamu ngun? O wi'i, wa izan, on tuma, si tawno hiɓe marnoo geɓal ka laamu, laa yu'tuuna naasa, ɓe okkortaano yimɓe ɓen naqiira ko fotata e ko wiyetee naqiir. Naqiir ko beru ka mese ɗun tuggotoono ka toɓɓere tamaro. Waɗi eɓɓi ɗon wasko, wa bukat buddu, wiyetee naqiir. Hay kun ɗon, ko kun fanɗi o, yaani si tawno ko e juuɗe maɓɓe wonnoo ɓe okkortaano yimɓe ɓen. Ndu henndu Allah e ɗuuɗude ndu fof foofata tan, goɗɗo waawataa lannude. Si ko e juuɗe maɓɓe ndu wonnoo, ɓe okkortaano ndu yimɓe ɓen. Ɗan ndiyam men e ɗuuɗude. Ɗi ñaameteeji e ɗuuɗude. Kala ko tawi si yimɓe ɓen heɓaali ɗun ɗoo tun ɓe maayay, Allah jogi ɗun waɗi e juuɗe makko. Henndu ndun, ndiyan ɗan, e piiji ɗin fof o ɗuɗɗini ɗun waɗi e juuɗe makko, tawi kanko accitata kadi jonna yimɓe ɓen. O wi'i si ko e juuɗe maɓɓe wonnoo ɓe jonnataano yimɓe ɓen. Am yahsuduuna naasa, kaa ɓe añanay yimɓe ɓen, alaa maa aataahumullahu, ko Allah okki ɓe, min fadli, e ɓural makko. Alyahuudu en, ɓe ko ɓe haasori Nelaaɗo, ɓe haasori julɓe ɓen, Arabuɓe ɓen ko mone ko Allah ƴetti annabiijo sakkitiiɗo on jonni Arabuɓe ɓen kon. Ɓe haasii non ɗun ɗoo, ɓe mo haasiiɗo non, haray ko Allah taw o attii haɓude, parce que ko Allah woni e senndude jonna. Ko ɗoo ɗi haasagol goɗɗo fii moƴƴere nde o heɓi moƴƴa, ɓay ko Allah haray jonni mo. Am yahsuduuna naas, kaa ɓe añanay yimɓe ɓen, alaa maa aataahumullahu, ko Allah okki ɓe kon, min fadlihi, ka ɓural makko. Allah subhanahu wa ta'ala, faqad aataynaa, gomɗii awa men okkiino aala Ibraahiima, ɓeynguure annabi Ibraahiima nden, alkitaaba, defte, wal hikma, men okki ɓe annabaaku, wa aataynaahum, men okki ɓe mulkan aziima, laamu mohlanaangu. E ɓeya kadi ɓe sakko ɓen, awa ɓen heɓataa ngal teddungal ɗon. Fa minhum, hino e maɓɓe, man aamana bihi, ɓen gomɗinɓe nde Alqur'aanaare, maa gomɗinɓe Nelaaɗo Muhammad. Wa minhum, no e maɓɓe, man sadda anhu, ɓen sakkiiɓe e Qur'aanaare nden, salii gomɗinde, sakkii kadi yimɓe mun. Wa kafaa bi jahannama, yonii non yiite jahannama ngen, sa'iiran, yiite dulboowe huɓɓa sunna ɓee ɗoo yimɓe. Jahannama yonii ko sunna ɓee ɗoo, uya ɓe kamɓe yedduɓe Qur'aana ɓen. Inna alladhiina, no ɓen, kafaru bi aayaatinaa, yedduɓe aayeeje amen ɗen. Sawfa, no gasa, nusliihim, men naadoyay ɓen, naaran, e yiite. Yaani ko pellet, sawfa ka Allah, ko pellet wi'etee. Pellet men naadoyay ɓen ɗon e yiite. Kullamaa nadijat, tuma woo nde ɓendi, juluuduhum, ɓalli maɓɓe ɗin, juɗaa haa ɓendi, baddalnaahum, men wattitana ɓe, juluudan, guri go'o, gayrahaa, ɗi wonaa ɗin ɗon. Fii on ɗum wan non ko ngii guri ɗoo so'ata muuseendi mun. Ɗum waɗi hay mesela ko muusa e maa ko a feƴƴa guri ndi yeeso ton. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala tuma guri maɓɓe ɗin ɓendi haa tawi jooni muuseendi waawi si ɗum to men wattitay ɗin guri ɗon, men wattina ɓe guri kesi goo kadi. Liyazuuqul adaaba, fii yo ɓe metto lette ɗen, fii yo lette ɗen ɓe meeɗude, ɓe annda ko lette ɗen ni. Inna Allaha, no Allah, kaana, o laatike, aziiza, ko fooluɗo, hakiima, ko ñeeñuɗo. Inna alladhiina, ɓe, aamanu, gomɗinɓe, wa amilu saalihaati, ɓe golli golleeji. Walladhiina, ɓen, aamanu, gomɗinɓe, wa amilu saalihaati, ɓe golli golleeji moƴƴuɗi. Sanudkhiluhum, men naaday ɓe, jannaatin, aljannaaji. Tajrii, no ila, min tahtihaa, e ley kuɓeeje aljannaaji ɗin, al anhaaru, canɗi, canɗi ndiyan, canɗi ɓiraaɗan, canɗi njuuri, canɗi beere. No Allah sifori ɗum ka suuratu Muhammad. Khaalidiina fiihaa, ko ɓe luttooɓe kadi e nder ɗi aljannaaji abadan poomaa. Lahum, no woodani ɓe, fiihaa, ka nder aljannaaji ton, azwaajun, sonnaaɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe. Tawi ko sonnaaɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe mari ton moodiɓɓe laɓɓinaaɓe. Mo kala no mari yeru muuɗum ton. Fa nudkhiluhum, men naaday ɓe, zillan, e ɗowdiiji, zalila, ɗowdinayɗi ma ɗowdiiji tekkuɗi, ɗi annduɗaa goɗɗo so'ataa e muuɗum ko wi'etee nguleedi. Inna Allaha, no Alla, ya'murukum, himo yamira on, onon ɓiɓɓe Adama, mo yamira on, onon julɓe, an tu'addul amaanaati, nde jonnitoton hoolaaje ɗen, nde jonnitoton kalifuuji ɗin, ila ahliha, faade e jooma majji. Sa halfinaama goɗɗum, ñande joom mum lanndi ma woo, jonnitir mo no o halfinirno ma non. Ko ɗum ɗaɓɓira ɗum. Wa iza hakamtum, si on ñaaway kadi, bayna nnaasi, hakkundeeji yimɓe ɓen, Alla no ɗaɓɓiri on an tahkumu, nde ñaawirton, bil adli, nunɗal ngal. Nunɗal ngal heɓataako non sina so ñaawiri defte Alla nden, ma o ñaawiri ko sunna Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Ko heddii kon fof, nunɗal alaa e mum. Sina hara kon ti ñaawi ko yaadu e ɗum ɗoo. Inna Allaha, Alla, ni'ma ya'idukum bih, moƴƴii ko o woni on e waajorde kon. Wi'ugol on yo on ɗofto Alla, yo on ɗofto Nelaaɗo. Wi'ugol on yo on ƴonu yimɓe hoolaaɓe, jonniton kalifuuji ɗin. So ñaaway, yo ñaawir nunɗal, hay si ko hombo de. Hay si ko mo ɓurɗaa yiɗde, ɓurɗo mo ɓattaade, haɓide e goɗɗo, si ɓe arii ka maa ko an woni ñaawoowo on, jonnitu jon goonga on goonga. Inna Allaha, Alla, kaana, o laatike, sami'an, ko nanoowo, basira, ko reenɗo. Yani mo nana kala ko jeyaa e makko ne wolde, mo renti kadi kala ko ɓe woni gollude. Ya ayyuha alladhina, ay kono ɓe, amanu, gomɗinɓe, ati'u Allah, ɗoftee Allah, wa ati'u rasula, ɗoftoɗon Nelaaɗo makko on, wa ulil amr, e joomiraaɓe yamirooje ɓen, maanaa halfinaaɓe yamirooje ɓen, halfinaaɓe hooreyaagal ngal, minkum, e mon. Ɓen ɗon kadi, hiɓe ɗoftee si ɓe yamirii ɗoftagol Alla e Nelaaɗo, maa ɓe yamirii ko tawi sariya on, yani ko ɓe tawa ko ɓe yamiri ko lunndaaki sariya on. Ko ɗum waɗi kamɓe ɓe alaa ɗoftaare hertiinde. Ɗoftaare maɓɓe nden ko yaadu ɗum e ɗoftagol Alla e ɗoftagol Nelaaɗo on. Ko ɗum sabu Abu Bakrin Siddiqi wi'no, ko o lonti Nelaaɗo, wi'no, "Ati'uni ma ata'tullaha fikum." Ɗoftee lan fade miɗo ɗoftii Alla e mon. Fa in asaytullah fala ta'ata li alaykum. Si mi yeddii Alla, haray ɗoftaare waɗɗaaki e dow mon telen ma an. Ko ɗum waɗi, si en ndaari aaya on ɗoo, wi'i ka Alla e ka Nelaaɗo fow, Alla fillitii ati'u on. O wi'i, "Wa ati'ullah, wa ati'u rasul." Amma ka ulul amr, o wi'aali, "Wa ati'u ulul amr," sakko wonay ɓe mari ɗoftaare feereere. Ɗoftaare maɓɓe nden ko jokku ɗum, ɗoftaare, o waɗi ɗon tun, "Wa ulil amri minkum." E halfinaaɓe hooreyaagal ngal e mon. Ɗum waɗi ɗoftagol ɓen ɗon ngol ko jokku ɗum, ɗoftagol Alla e Nelaaɗo on. Fa in tanaza'tum, si tawii non on pooɗondirii, fi shay'in, huunde, ɓay yimɓe ka waasaa wonde ɓe ronka lurrude. So lurrii e goɗɗum, farudduhu, ruttee ñaawoore mun nden, ila Allahi, ka Alla, wa rasulihi, e ka Nelaaɗo makko, war rasuli, e ka Nelaaɗo on. Ko woni ruttugol ka Alla, ko ruttugol ka deftere makko. E woni ruttugol Nelaaɗo, ko ndaarugol ko honno Nelaaɗo ñaawirnoo e nden huunde ɗon, ñaawira ɗum. In kuntum, so laatike, tu'minuuna billahi, hiɗon gomɗini Allahu, wal yawmil aakhiri, ñalaande sakkitiinde nden. Si tawii tun ko on julɓe gomɗinɓe Alla, gomɗini ñalaande sakkitiinde, kala ko yani, ndaaree ko honɗum deftere Alla nde wi'i, ndaaron ko honɗum Nelaaɗo on ñaawi e nden huunde ɗon. Kala wi'uɗo ruttataa ka deftere Alla, ruttataa ka sunna Nelaaɗo, no wayi ni wa si Alla wi'i on naa o gomɗinɗo Alla, naa o gomɗinɗo ñalaande sakkitiinde. Si naa ɗum, wi'ataake a yahu ñaawinoɗaa ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo on, dartoɗaa ɗon. O wi'i, "Daalika, ko ɗum ɗon ɗoo, khayru, woni ko ɓuri moƴƴude. Wa ahsanu, ko ɗum ɗon ɓuri labeede, ta'wilan, battane." Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɓuri labeede battane. Alam tara, ne a yi'aali, ila alladhina, faade ɓe yimɓe, yaz'umuna, ɓe no aaƴoo, yaz'umuna, ɓe no wi'a, maa si a faala wi'a yaz'umuna, ɓe no fena. Parce que asli za'm ko wowlugol ko wonaa goonga, nodditorgol ko wonaa goonga. Ene ya Muhammad, ma ene an julɗo, a yi'aali woɓɓe goo hino wi'a annahum, kamɓe, amanu, ɓe gomɗini, bima unzila ilayka, nde deftere jippinaande e ma, Alqur'aana. Ɓe inna kamɓe gomɗini Alqur'aana. Wa ma unzila, ɓe gomɗini kadi ko jippinanoo kon min qablika, ko atti ma. Ɓe inna ɓe gomɗini kadi defte ɗe Alla jippino aranun ɗen fow. E hoore ɗum ɗoo fow ko yuriduuna, hara hiɓe faandi, an yatahaakamu, nde ɓe ñaawinoytoo, ila taaguut, ka ñaawirayɓe fenaande ɓen, ka taaguutaaji ɗin. Ko wiyetee taaguut ko feƴƴituɓe keerol. Kala ñaawirɗo ko wonaa Alla jippini kon, Alla noddirii mo ɗoo taaguut. Donc, ɓen faala wi'en institution ji men ka ñaawoore fof ko taaxuut. Wonaa polisiiji, wonaa gendarme, wonaa tribunaux ji. Waɗi non ɓe fof maɓɓe ɓe lanndaaki ko yani woo, ko honɗum deftere Allah nde wi'i. Ɓe ƴaɓɓi sariyaaji ɗi yimɓe jooɗii moƴƴinani hoore mum, wallini. Ɓe acci ɗon ko Allah taguɗo yimɓe ɓen moƴƴini kon. No hulɓini, ha? Wa qad umiru, tawi non ɓe yamiraama, yakfuru bihi, nde ɓe yeddata ɗi taaxuutaaji. Allah wi'ino ko, "Faman yakfur bit taaxuuti wa yu'min billah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa." Ka. Ko faameten sababu oɗo jippagol aaya ko julɗo, wi'uɗo ko julɗo, kono tawi ko naafiqiijo. Ko on haɓi alyahuuduujo kaafiriijo laaɓuɗo pos e fii huunde. Julɗo on non tawi ko kanko tooñi. Alyahuuduujo wi'a, "Mahen ñaawinoɗen ka annabi mooɗon on." Julɗo wi'uɗo ko julɗo ko naafiqiijo on, o wi'a ɓe ñaawoy ka wi'eteeɗo Ka'ab bun Ashraf, on ko alyahuuduujo. Ndaaree de, ko ɗum waɗi hannde a taaray tawa no woodi ɓen ɗuuɗuɓe e nder julɓe, wata Allah ɗuɗɗin ɓe kono ɓe ga. Ɓe yiɗaa sariya Islaam o yo ñaaw few, ɓe yiɗaa hay nande innde sariyatu Islaam. Haray ko Paul e Jean ñaawi kon no ɓurani ɓe ko Allah e Nelaaɗo ñaawi kon. Donc, ɗum kon ɓen no woni naafiki on, ɗum woni naafiki pure. Allah wi'i no jeyaa e maande naafiki añugol sariya makko on. O ɗee ɗoo aayeeje e goɗɗe no ka Suuratu Nuur, ɗen no sappi wonde ko ɓuri bonde naafiki, wonde naafiki ko neɗɗo wi'uɗo sariya Allah on ñaawataa. Pire naafiki. Parce que o wi'i ɗoo, wa yuridu shaytan, tawi seytaane no yiɗi, an yudilla, nde majjinta ɓe, dalalan ba'ida, majjere woɗɗitiinde peewal. Wa iza qila lahum, si ɓe wi'aama, ay, ta'alaw, aree, ila ma anzala Allah, faade e ko Allah jippini kon. Yaani mahen ñaawinoren ko Allah jippini kon, ɗum ko Alqur'aan. Wa ila rasuli, ma ñaawinoɗen ka Nelaaɗo Allah on, ɗum ko ka sunna Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Ndaaren ko Nelaaɗo ñaawirnoo ko ñaawiren ɗum. Ra'ayta, a yi'ay kisan almunafiqin. Na innde laaɓunde nden ari? Innde naafiqiiɓe. A yi'ay kisan naafiqiiɓe ɓe yasudduna, ɓe sakkoo. Anka e ñaawinoyagol ka maa ngol suduuda hattirde e sakkagol. Jaka ko naafiqiijo tun darotoo wi'a ko Nelaaɗo addi ko ñaawirtaake. Ko naafiqiijo tun darotoo wi'a deftere Allah nden na ñaawira hakkunde julɓe ɓen. Hara naafiqaagal ngal timmi kadi tis. Wano oo ɗoo wi'irunoo Nelaaɗo no wuuri, wo ɓe yahu ɓe ñaawinoo ka Ka'bu bun Ashraf, ɓe acca Nelaaɗo. Subhaanahu wa ta'aala wi'i, "Fa kayfa, ko honno? Fa kayfa, ko fii honɗun non, iza asaabathum, si heɓii ɓe musiibatun masiibo, bima qaddamat aydihim, sabu ko ardini juuɗe maɓɓe." Si tawii non musiiba goo heɓoyii ɓe, hara ko sabu bakkaatuuji ɗi ɓe faggiti, ɓay ko ɗun wonta sabu musiiba, ɓe heɓa musiiba. Summa jaa'uka, watti ɓe ara kama yahlifuuna billah, ɓe wondira Allah. Ɓe inna in aradna, wonaali ko men faandi menen illa ihsana, sinaa moƴƴingol, wa tawfiqa e kawral. Woɓɓe goo kadi bambani on wujjunooɗo, tawi ko goɗɗo o wujji. Bambani mo. Ɓe waɗi non, ɓe faamini kamɓe ko moƴƴere ɓe ari ɓe ɗaɓɓi. Allah subhanahu wa ta'ala, ulaa'ika alladhina, ko ɓe woni ɓen, ya'lamu Allah, Allah no anndi ma fi qulubihim, ko woni ka nder ɓerɗe maɓɓe kon. Allah no anndi ɓerɗe maɓɓe ɗen laaɓaa, ko naafiqiiɓe. Fa a'rid anhum, ɗurno e ɓen, wa'idhum, waajo ɓe moƴƴa, wa qul lahum, wowlanaa ɓe, fi anfusihim, ka nder wonkiiji maɓɓe, qawlan baligha, konngol timmungol, konngol luggungol, yaani hulɓinirgol ɓe, faaminirgol. Wa ma arsalna, men nelaali, min rasuulin, nelaaɗo, illa li yuta'a, sinaa yo ɗofte, bi idnillahi, tun e Allah. Allah wi nelaaɗo mo neli wo, ko neliri mo ko fii yo ɗofte. Walaw annahum, si tawno kamɓe, id zalamu, nde ɓe tooñuno, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin, jaa'uka, ɓe arno ka ma, fastaghfarullah, ɓe insini e Allah, wastaghfara lahum rasul, nelaaɗo on kadi insini e maɓɓe, insinanii ɓe ka Allah. Ɓe arno ɓe tori Allah yaafano ɓe, nelaaɗo kadi, ɓe ɗaɓɓi kadi yo nelaaɗo torano ɓe Allah, nelaaɗo toranii ɓe Allah yaafo ɓe. Lawajadullah, ɓe tawayno Allah tawwaban ko jaɓo tuuɓe, rahima yurmeteeɗo. Ko goɗɗo wujjunooɗo tefa non jokka ko wujji, kono tawi ko wa conndi o wujji. Ɓe jokki ɗum haa ɓe yi'oyi ɗum ka makko. Woɓɓe faalaa mo bambande, wi'a ko alyahuuduujo wujji. Jooni ko ɓaawo tawi ñaawore nde ara e makko kadi, o yeemoyaa ka nelaaɗo, o insino e Allah. Ɓaawo tawi feeñay woni si nelaaɗo nanngii mo, sikki ara ɓe rewnay sariya e makko. O dogi kadi, o tawto, o eggi Madina ɗon, o hooti kadi ka heeferaaɓe Makka to, o murti kadi Islaam. Allah subhanahu wa ta'ala naani o waɗayno so ɓe tooñi hoore maɓɓe, si ɓe arno ɓe insini Allah, nelaaɗo insini ɓe Allah, tawayno Allah kanko haforo ko yurmeteeɗo. Ɓaawo subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbik, mi wondirii Jooma maa, ya Muhammad. La yu'minuuna, ɓe gonɗintaa gonɗinal timmungal ngal. Hatta yuhakkimuuka, haa ɓe ñaawinire, fima shajara, e kala ɗin piiji yanayɗi, baynahum, hakkundeeji maɓɓe. Ko neɗɗo heɓi iman tigi o, tuma tawi kala ko yani, ɓe lanndoto ko honɗun Nelaaɗo ñaawunoo, ɓe ñaawinora ɗun. Summa hooti, la yajidu, hara ɓe tawataa, fi anfusihim, ka nder wonkiiji maɓɓe, harajan, ɓitteende, mimma qadayta, e ko ñaawuɗaa kon. Naa yo ɓe jaɓu tun ñaawinorde ka maa, ko yo taw kadi ko ñaawuɗaa kon mettataa ɓe. Si tawi Nelaaɗo ñaawii kadi, tawi ko Nelaaɗo ñaawunoo kon an ɗun no metti, haray haa jooni a wonaali julɗo. Ko yo ɗun wele, anndaa ko an woni faljuɗo on, ko Nelaaɗo woni hawruɗo e sawaba on. Wa yusallimu, ɓe jebbiloo wonande ñaawoore ko ñaawuɗaa kon, taslima, hakkille e jebbilagol, ko onsay ɓe wonata julɓe. Sinaa ɗun haray si waawaa wonde julɗo an ta.